antara pasukan yang menyertai SEA Games baru-baru ini, Malaysia mendapat 5 jaringan dan Indonesia juga mendapat 5 jaringan. Bagaimana tu? Jadi di Sukan C pada tahun ini ya, Malaysia dan Indonesia kalau diikutkan dia levelnya hampir sama, karena Indonesia ini dia mempunyai 5 dan 6 pemain senior yang bermain untuk bawah 22 tahun ini. Jadi Indonesia kini punya satu pasukan timnas yang kalau dikiranya agak mantap ya, karena 5 pemain ini, 5 pemain ada pemain yang bermain di luar negeri. Contohnya Marcelino Ferdinand bermain di Belgium. Kemudian Arhan Pratama Arhan, dia bermain di luar negeri juga. Jadi pengalaman yang dorang dapat ini akan dorang bawa bermain dalam satu pasukan itu, dan itulah semangat yang ada untuk pemain-pemain lain. Bagaimana? Setahu saya kan pasukan timnas Indonesia ini tahun 1991 adalah juara. Tahun yang begitu, momen yang paling tidak dapat dilupakan. Iya, sebab karena itu kejuaraan pertama mereka di dalam Sukan C ini, yang kali terakhir 1991, sekarang sudah 2003. Jadi jauh berapa tahun sudah yang Indonesia belum lagi menggapai kejuaraan. Jadi kali ini macam ini. Malaysia Indonesia ni persaingan sengit ya. Sengit. Tetapi ada kemungkinankah Malaysia Indonesia akan bertemu nanti untuk final? Sebab Indonesia di dalam kumpulan A, Malaysia di dalam kumpulan B. Cuma Malaysia punya kumpulan ini agak struggle sikit karena Thailand di situ, Vietnam di situ, Singapura di situ. Itu Thailand dan Vietnam. Kedua-dua perlawanan sebelum ini menang. Jadi itu memang hebatlah. Malaysia akan ketemu dengan Thailand pada 9 hari bulan ini, dan itulah penentuan. Kalau Malaysia boleh menang, bermakna berpeluang besar untuk ke peringkat seterusnya. Tetapi dia akan menentang Vietnam lagi di akhir nanti. Jadi kita tengok bagaimana perlawanan ataupun jaringan yang telah diperolehi oleh pasukan timnas Indonesia. Menentang Myanmar baru-baru ini. Kemenangan 5 gol tanpa balas. Ini satu kemenangan yang besar lah untuk Indonesia. Kalau Malaysia dia 5-1. Indonesia 5-0. Poin sama, 5 jaringan. Jadi kita tengok dari studio ID Bola bagaimana jaringan-jaringan yang telah dilakukan oleh pasukan timnas Indonesia. Jadi ayo kita tengok. Myanmar penyokong Myanmar. Tapi Indonesia tuh bendera merah putih. Itu begitu besar sekali. Pasukan apa nih? Yang penyokong tuh apa namanya itu? Ultras. Ultras, tapi di sini tiadalah macam. Kita tengok nih, dia punya. Ini, coba. Kita tengok. Balik. Kita tengok. Ini. Ini antara pemain yang berpengalaman ialah nomor 5 Rizky Ridho sebagai kapten, Marcelino Ferdinand, Witan Sulaiman. Witan juga bermain di Eropah. Ramadan Sananta, Pratama Arhan, ini semua pemain yang bermain dengan timnas senior. Jadi memang Indonesia kali ini padu lah. Memang dia punya tulang belakang semua ada masuk dalam Sukan C ini ya. Masuk dalam Sukan C. Muda-muda lagi. Semua di bawah 22 tahun. Di sini ada. Ini pemain baru Ananda dengan Beckham tadi. Itu antara pemain yang berpotensi juga. Ini Myanmar punya? Myanmar. Cuma tak ramai ya. Dia punya nih. Ya. Stadium tertutup mungkin Mungkin. Ramadan Sananta ini. Ini pemain pengalaman, bermain senior. Ini yang mencipta hat-trick. Sikit lagi juga. Myanmar pun ada peluang juga. Dapat. Dia sudah di depan tiang gol ini. Rizky Ridho, kapten.
Wih. Oh, ini lagi. Oke. Wow. Oh, Wih. wih. Hampir. Dia punya kiper pun boleh tahan juga ya. Walaupun sepakan tuh begitu keras. Wah, tengok tuh. Indonesia ini banyak menyerang. Ini gol yang cantik. Cantiknya. Marcelino Ferdinand. Tengok nih. Tengok gol. Betul. Ini gol yang berkelas dunia ini. Tengok dia punya kiper pun. Tidak Sampai sia-sia. terkeluar, Pak. Dia pergi Eropa ini, Belgia ini. Dia pakai jersey nomor 7. Iya, Marcelino Ferdinand. Ini antara bakat yang paling menyerlala di Indonesia. Wih, tengok sujud. Indra Sapri, Bima Sakti, sujud. Sujud syukur. Ini menit ke-20 tadi. Gol tuh. Wih, banyak percobaan Banyak. peluang. Tengok tuh. Banyak peluang. Oh iyo. Witan pun peluang juga. Banyak peluang. Tapi Witan nih sayang betul. Macam mana pandangan Abang Askar tentang Witan punya nih? Witan Sulaiman ini di perlawanan pertama pun dia susah untuk mencetak gol akhir. Jadi itulah kelemahan dia. Kalau kita bercerita terkait dengan kelemahan yang ada di Indonesia, walaupun mereka terus menyerang, tetapi penyudahan dari segi Witan ini, penyerang dia ini perlu dipertajamkan lagi. Ini kelemahan yang ada lah untuk Indonesia. Tetapi selebihnya memang serangan itu bertali arus. Hampir banyak peluang sebenarnya. Peluang banyak. Kalau dari segi peratusan, Indonesia menjangkau hingga 75% kontrol ball dan serangan-serangan ke Myanmar ini. Cuma penyudah akhir untuk penyerang Witan Sulaiman ini yang kurang. Jadi itulah kita lihat lagi aksinya. Sayang. Tapi memang dihalang lah juga. Ya, dihalang. Penalti kah? Penalti. Macam penalti ba ini? Oh, penalti. Penalti. Ini Ramadan Sananta. Gol. Masuk. Wih. Ramadan Sananta. Senang-senang dikasih masuk. Iya. Saya tengok kan, asal penalti jaranglah tidak masuk. Ya, kebanyakannya pastinya gol. Masuk. Kebanyakan gol lah gitu. Tengok penyokong Indonesia merah putih, benderanya besar kok. Ini kalau main di Indonesia nih mesti ramai nih kan. Woi, ramai. Sudah 45 menit. Baru 2 jaringan. Jadi masa pertama 2-0. Jadi masa kedua lagi nanti habis masa pertama. Ini yang Ramadan Sananta ini. Sebenarnya Indonesia ada lagi 2 penyerang yang belum masuk. Digugurkan, mungkin mengalami kecederaannya. Pengalaman juga. Pertama Arhan. Saya kenal betul pertama Arhan punya muka nih. Ini nih. Ramadan lagi sekali. Banyak juga peluang Ramadan Sananta nih ya. Tengok Witan. Wih. Depan lah. Betul. Sikit lagi kena. Myanmar sekali-sekala menyerang bahaya juga. Wih. Myanmar pun menyerang juga kan? Sikit lagi. Ini pelatih Myanmar nih. Oke. Ramadan. Ini gol. Cantiknya. Dia cara pusing Kencang, dong. Wah. Gila. Cantik. Kirinya Dia itu. pusing satu kali ya sepak. Ini barulah kencang. Deras, keras. Sepakan keras tuh. Ya. Tengok. Dia mau pusing saja kan tadi.
3-0 di menit ke-60. Okey, Indonesia. Oh. Wih, Ini itu lagi. cantik pun lurus tau. Woi. Minit ke-73 lurus tau tengok. Wih. Ah, Muhammad Fajar. tajam lah dia punya lurus. Memang. Nah, tengok Witan. Oi. Siapa ini? Titan Agung. Gol kelima. Gol kelima. Mantap. Itu tu. Oi. Okey, selesai. Hai. 5 jaringan. Itu 5 gol. Semua keras, semua kencang-kencang gol-gol ini. Dan gol berkelas dunia. Ada 2 yang kalau kita ikutkan, yaitu Ramadan Sananta dengan Marcelino Ferdinand. Gol pertama tadi. Oh, tapi dia punya peluang untuk pasukan Myanmar langsung tidak dibagi peluang. Walaupun ada 2-3 peluang, tapi sukar diorang menembusi pertahanan Indonesia ini. Karena dikawal oleh Rizky Ridho. Ini punya pengalaman dengan pemain senior juga. Oh. Ketika pemain senior Indonesia ini lawan Curaçao itu Curaçao, saya ingat lagi, ranking Curaçao. lagi tinggi dari orang ini. Rizky Ridho yang mengawal di situ. Jadi, kita dapat tahu lah pengalaman itu berguna untuk bawah 22 tahun ini. Jadi itu yang saya bagi tahu tadi. Indonesia ini mempunyai satu potensi yang cukup besar untuk dapat medali emas seperti mana ditargetkan oleh Indra Sapri, pelatihnya. Jadi, Malaysia macam mana kalau pandangan Abang Askar? Okey, Malaysia pula di bawah kendalian Eleverasen. Banyak pemain-pemain muda yang baru dan juga pengalaman juga. Malaysia punya persediaan juga cukup rapi ya. Mereka buat persediaan di Jepang untuk persediaan ini Sukansi. Tetapi Indonesia dia buat persediaan di Eropah selama 2 minggu juga di Slovakia. Jadi Malaysia dan Indonesia ini lebih kurang persediaan yang cukup rapi. Cuma sekarang ini halangannya adalah Vietnam dan Thailand. Kalau 2 ini dapat diatasi, pasti Malaysia Indonesia bisa ke final. Final nanti. Iya. Wow guys. Jadi kita doakan sama-sama agar Malaysia dan Indonesia sama-sama dapat ke final ya. Iya. Jadi untuk kali ini itu sajalah kita punya reaction ya bersama dengan Abang Askar. Apapun tahniah ya ke atas pasukan timnas Indonesia kerana telah berjaya mendapat 5 jaringan. Jadi prediksi untuk Sukansi tahun ini ya. 4 pasukan akan masuk. Thailand, Vietnam, Malaysia dan Indonesia juga. Jadi dia akan bersilang juga ini nanti. Indonesia mungkin dia akan lawan Malaysia ataupun Vietnam. Thailand kemungkinan besar juga dia akan lawan sama ada Indonesia juga. Kalau bukan Indonesia, Kamboja. Kamboja ini sebagai tuan rumah, mungkin juga Kamboja dari kumpulan E akan layak bersama dengan Indonesia ini. Dan di kumpulan E, di kumpulan B, Malaysia, Thailand, Vietnam, 3 ini pasti ada satu yang tersingkir. Jadi kita mengharapkan Malaysia masuk ataupun satu lagi antara Thailand dan Vietnam. Yang penting Malaysia masuklah. Masuk. Yang penting masuk lah. Masuk kita. Oke guys, jadi itu saja untuk kali ini. Bang Askar, ada pesan apa-apa? Okey, kepada semua pendukung, walaupun kita melihat daripada jauh daripada media sosial YouTube, kita bagi sokongan sepenuhnya guys untuk Sukansi pada tahun ini. Dan kami akan membuat review reaction terus sehingga tamat Sukansi ini, dan kita sama-sama mendoakan Malaysia dan Indonesia akan ketemu di final nanti. Amin. Dan kalau sudah bertemu di final itu, kita doa, kita tawakal sama-sama untuk negara kita masing-masing. Kami Malaysia dan kalian Indonesia guys. InsyaAllah. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.